Este remedio natural te va a curar la tos. Cuando estamos resfriados, uno de los síntomas más molestos es la tos, pues esta nos irrita la garganta, en ocasiones no nos deja hablar ni dormir. Por eso es mejor tratar los resfriados como lo hacían nuestras abuelitas, con métodos caseros y naturales que realmente son efectivos. Por eso, hoy te vamos a mostrar cómo curar la tos seca. Miel. Aceite de oliva. Limón. Exprime 2 limones. Dos cucharadas de miel. Y una cucharadita de aceite de oliva. Bebe esta preparación 3 veces al día como mínimo para eliminarla. Con estos remedios ya no te dolerá la garganta y podrás reposar como Dios manda. Si te pareció útil la información, compártela. No olvides suscribirte, que más personas quieren mejorar sus dolores de garganta.